Buangh mbuo mienh muoz hitv zeiz biaa norm ziangh hoc. Ziex. Guv norm, guv dimh qiex hitv naaic. Naaiv ih hnoi daaih ndau, ih zanc guv dimh qiex lungh nziouv nyei. Naaiv daaih ndau bun mbuo mienh muoz mangc diqv dien, naaiv jiex zorng oc. Yie mbuo naaiv guv dimh ziangh hoc jiex maaih norm baav, maaih norm baav dorngx se hitv zeiz bei dimh lungh ndorm, lungh ndorm zanc nziouv oc. Lungh ndorm zanc maaih norm baav dorngx maiv gaengh jiez sin nor haic. Naaiv hitv zeiz lungh hmuangx. Naaiv yietc kaaix jiex zorng naaiv. Yie zuonv bieqc mingh ndiev naaiv gan zengv mv diuh gauv, yangh zengv naaiv nzieqc ndiev. Zuonv bieqc mingh ndiev mingh mbienv naaiv norm jiex zorng. Mingh mbienv naaiv norm jiex zorng se nzieqc ndiev domh nquenc nyei ndiev. Taux ndau hitv zengv ndau. Mbuo hnoi ndortv nyei ih hnoi, norm ziangh hoc. Ndau nzatv camv gorx. Ndiev maaih dauh ngongh nyei ndiev. Zuqc norm guoqv nqaang. Maaih norm maaiz wuov zingh dorng ga'lingh. Weic zuqc ninh mbuo bieqc nyei. A'cangv meih zuqc wuov deix ngongh wuov. Daic mingh. Mbuo horpc maiv dorh muoz dorh deix nor nyei, meih ndongc nor orqc. Nyei mienh naaiv nzuonx aac. Duqv mv hitv naaiv yie mbuo mingh naaiv oc. Gan zengv naaiv mingh huaav. Mingh huaav nziaaux hlo. Zinh dorng mingh gauh ndaangc haic. Nangh maiv nangc buatc. Zunv bieqc domh gauv aqv, yie bungx daic oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Nor dorh. Taux domh gauv aqv, yie nqaapv maaih.